Hai semua, terima kasih kepada kawan-kawan yang telah melihat video saya yang lalu dan saya harapkan melalui perkongsian kecil saya itu dapat membantu saya dan anda untuk terus menjadi orang yang baik, ya, dapat mengasihi orang lain dan seterusnya kita dapat menerima pribadi kita apa adanya, ya. Nah, apa yang ingin saya kongsikan pada hari ini adalah tentang kerendahan hati, ya. Kerendahan hati itu sebenarnya berpunca daripada dalam diri kita sendiri, ya. Contohnya kita jarang untuk mengucapkan terima kasih dengan orang lain, ya. Lepas tu kita jarang meminta maaf. Nah, apa yang ingin saya katakan di sini ialah apabila anda mudah untuk meminta maaf dengan orang lain, ya, anda akan merasakan perlahan demi perlahan anda akan dapat mengubah pribadi anda. Anda akan merasakan satu ketenangan dalam hidup anda, ya. Belajarlah untuk meminta maaf dengan orang lain. Ada kalanya mungkin kesalahan itu bukan berpunca daripada anda sendiri saja, tetapi cuba anda belajar untuk meminta maaf dengan orang lain, ya. Apabila anda mudah untuk meminta maaf dengan orang lain pun rasa senang, ya. Dia akan melihat kejujuran anda dan juga keikhlasan anda, ya. Tetapi bila anda di dalam keadaan marah dan yang sebelah lagi juga dalam keadaan marah dan saling bertelaga dan tiada pun satu yang mau minta maaf dan tiada satu orang pun yang untuk mengambil keputusan untuk mengalah, ya. Jadi saling bertengkar, saling memusuhi antara satu sama lain dan itu akan menyebabkan keadaan menjadi parah, ya. Karena apabila ada dendam di dalam hati, itu akan menyebabkan permusuhan, ya. Kemarahan yang ada di dalam hati itu akan menyebabkan kamu rasa tidak tenang dan kamu akan sukar untuk meminta maaf dengan orang lain, sebab bagi orang yang punya perasaan seperti itu, semua dia yang betul, ya. Jadi orang lain semua salah, ya. Dia tidak pun melihat akan kewujudan orang lain, kebaikan orang lain dan juga semua pertolongan orang lain, ya. Dia anggap dia boleh hidup sendiri dan tanpa orang lain juga dia boleh berdiri sendiri. Nah, kawan-kawan, sebenarnya bila ada kita sifat seperti itu menyebabkan kita merasa kita akan menjadi seorang yang sombong, ya. Secara sedar ataupun tidak sedar, itu juga menyebabkan orang lain terluka akibat perbuatan kita, ya. Nah, mungkin kita akan menjadi besar, tetapi orang lain akan menjadi kecil, sebab semua perbuatan-perbuatan kita itu dilihat oleh majikan, ya, dilihat oleh kawan-kawan, dilihat oleh sekeliling, sebab semua perbuatan-perbuatan besar itu diakui oleh diri kita sendiri, kan. Tetapi sebenarnya kita tidak mampu untuk melakukan itu semua tanpa adanya pertolongan-pertolongan kecil daripada sekeliling kita, ya. Nah, contohnya kita kata contohlah petani, ya, petani yang menanam padi, ya. Kita cakap beras tu kan kita boleh beli sebab kita ada duit, ya. Tetapi kita tidak mampu ataupun kita tidak boleh beli beras walaupun kita ada duit kalau tiada petani yang bertungkus lumus di sawah padi yang menanam padi untuk menghasilkan beras, kan. Nah, pernahkah kita bersyukur dengan nasi-nasi yang kita makan setiap hari, ya, dengan tepung, dengan gandum yang telah diproses menjadi beras, ya. Itu semua sebenarnya hasil daripada petani-petani kecil yang dari kampung, ya, yang telah bertungkus lumus, telah berjemur, ya, untuk menghasilkan makanan untuk kita, ya. Secara sedar tidak sedar sebenarnya
merekalah yang telah membantu kita untuk hidup. Walaupun kita ada duit, tapi kalau tiada orang yang tolong kita tanam padi, macam mana kita mau beli beras, kan? Nah, sebenarnya itu semua adalah rahmat pertolongan daripada orang-orang yang kecil. Sebab itu kita semua boleh hidup, sebab mereka yang memberi kita makanan walaupun dengan tidak percuma kerana kita perlu membeli, tetapi sebenarnya merekalah yang membantu kita, ya. Seharusnya kita hargai para petani dan juga mereka yang membantu kita untuk mendapatkan makanan setiap hari, ya. Walaupun kita beli dengan kita punya wang, kita beli dengan kemampuan kita, tetapi sebenarnya itu adalah hasil usaha mereka, ya. Kita tidak tahu bagaimana mereka berpanas, berjemur setiap hari hanya untuk menghasilkan beras, dan kemudian beras itu kita beli dan kita jadikan kita punya santapan harian, kan? Nah, begitu juga dengan keadaan kehidupan kita setiap hari, ya. Tanpa kita sedar, kita tidak boleh hidup seorang diri, ya. Sebenarnya kita setiap hari disokong oleh ramai mereka yang berada di sekeliling, ya. Tetapi kita sering menolak itu semua dan kita sering meragui dan mengatakan, ya, saya boleh hidup seorang diri tanpa pertolongan orang lain. Yaitulah keegoan manusia, ya. Jarang untuk menghargai sekeliling dan juga jarang untuk mengucapkan syukur dan terima kasih atas pertolongan orang lain, dan kita hanya mengucapkan terima kasih kepada pertolongan yang besar yang mudah kita lihat, yang satu kali terus kita boleh lihat begitu, tetapi sebenarnya dari pertolongan kecil itulah yang menyebabkan kita menjadi besar, ya.